Tunai kha tam nawn ka van chim cang. Ka zawn Korin kuat khat a ngan pathum 16 te hna, Korin kuat hnih a ngan paruk 16 te hna, Luk 17 20 21 te hna a tang in kan rak rel hna lai ti Pathian biakinn kan sinak, Pathian kan chungah zungzal in a umnak. Kolosa ngan pakhat a hme 27 ah hin Pathian nih mi vialte caah siseh tiah a rak ruahmi biathli cu Khrih cu nan chungah a um i nannih cu Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai timi hi a si ti. Hi Pathian nih biathli rak nei a rak i tinhmi te um. Cucucu na chung le ka chungah a thlarau in um te ding hi a rak i tinh. Cucaah dawkaw Johan a ngan pathum a hme 16 a cung kum rel ka Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah fapa neihchun te rak peknak sullam tinhmi rak nei. Cu rak tinhmi cu vawlei i taksa a rat tikah Mary nau in ngaknu thiang kawl i a chung nau in a kawl i mi chung in rak chuah kha rak tim. Cu he a van i pehtlaimi cu cu pum cu a thisen i cawk i zungzal in na chung ka chung um te ding i a rak i tinhmi a si. Cucu cu kan Pathian i a biathli. Luk a ngan 17 a hme 20 21 ah hin zeitik ah dah Pathian pennak cu a tun lai ti an hal. Jesuh kha Farasi pawl phungbia cawnpiaktu pawl nih Jesuh nih a lehmi hna cu vancung pennak cu khika a um, cuka a um ti dingin um lo ti. Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu ti. Hi ai khat bak hi. Pathian pennak cu nan chungah a um ti. Vancung pennak cu hika a pha cang ti. Pathian cu nan chungah ralkap bantukin a um ti. Pathian pennak, vancung pennak kan ti lengmang mi hna amah Pathian hi si ko cu. Jesuh hi a si ko cu. Amah pahnih zakai i Thiang Thlarau hi a si ko cu. Matthai ngan 12 a hme 27 in 28. Khuachia ṭhawl khawhnak a petu hi Beelzebul si loin Pathian Thlarau a si i cu nih cun Pathian Pennak cu nan sin a phan cang ti kha a langhter. Khuachia ṭhawltu kho dah si? Jesuh si lo, Thiang Thlarau si. Jesuh nih a comi ṭhawnnak Thiang Thlarau khan a ṭhawlmi hna cu cucu Thiang Thlarau cu vancung pennak ti kho. Pathian nan chungah um ti cu vancung pennak nan chungah um ti hei kha. Exodus an 29 a hme 46. Keimah cu Bawipa an Pathian an sin i um awkah Izipt ram in a chuahpitu hna ka si kha an hngalh lai ti. Cucaah Pathian nih sal sinak in an chuah tikah, Pathian nih hell mei kal dingmi an chuah tikah, Pathian nih a fapa neihchunte pek in a thisen in an cawk tikah, na sinah ka sinah, na chungah ka chungah um ding bak khi a rak i timh ciami a si. Aw kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Chanrelnak kuat hnih a ngan 32 a hme pasarih. Zeicahtiah a ngan deuhmi pakhat an sin i um lomi kan sinah a um an ti. Cucaah Khrihfami hna kan van a ṭhat tuknak, khamh ai fiang cangmi hna kan van ṭhat tuknak, Pathian dawtnak a thei cangmi hna cu kan chungah an neih lomi kan nei. Kan chungah Pathian a thlarau in a um. Revelation biathlam a ngan 21 a hme pathum ah hin Pathian umnak inn cu minung hna sinah a um cang ti. Anmah sinah cun a um lai i annih cu a mi an si lai. Pathian hrimhrim cu an sinah a um lai i amah cu an Pathian a si lai ti. Kaan lai nih an sinah an sinah tin a kan lehpiak. Mirang tu ahcun he dwell will with them and they will be his people. Kan chung i um ding bak kha ṭhan seh Mirang nih cun inn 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 lawng te na chim dwelling te cu um hnawh te kan chungah um hnawh ding kha hika zawn ah biathlam a ngan 21 a me pathum ah chimmi. Pathian umnak inn cu minung hna sinah ai ṭhial cang. Jerusalem in na chungah ka chungah ai ṭhial. Puan thlam in kuang chungin na chung le ka chungah ai ṭhial cang. Cucaah Pathian Bawipa ca innkhaan pakhat, Bawipa caah hmunhma pakhat, room pakhat kan timi cu khuidah a si? Nangmah le keimah kan pum a si. Glory to God, glory to God. Ka han lamkaltu a ngan 17 a hme 24 ah Pathian cu vawlei le a chung i a ummi thil vialte a sertu vancung le vawlei bawi a si i minung sermi biakinn chungah a ummi a si lo ti. Minung kut i sakmi Sunday nai pumhnak inn khi kan Pathian zungzal i umnak inn si lo. Kan va chawnhnak inn nangmah le keimah biakinn tu a si. Kan Pathian biakinn a si lo. Na pum le keimah tu hi Pathian biakinn taktak cu a si. Korin kuat nih a ngan paruk a hme 16 kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu ti kha. Pathian biakinn cu ahodah a si? Nangmah le keimah. Ka mi hna sinah ka umnak inn cu ka sak lai i an sinah ka um lai, an chungah ka um lai, tiah Mirang nih cun te an sinah si loin an chungah an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai. Born again ai ti cangmi hna, Pathian dawtnak ai ti cangmi hna, tipil ing cangmi hna kha kan chungah Pathian a um. Pathian biakinn kan si. Ka van lan thluahmah lai. Korin kuat khat a ngan pathum a hme lei sari ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim cu cu biakinn cu nan si te. Hmun tam tuk ah Pathian biakinn nan si te. Hmun tam tuk ah Pathian biakinn kan si te. Option kan nei lo hi i thim ding kan nei lo. Kan zumh zongah zumh lo zongah Pathian biakinn kan si. Pathian umnak innkhaan pakhat sermi cu nangmah pum le keimah pum a si. Korin kuat khat a ngan pathum a hme lei ruk Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i um zong kha nan hngalh. Pathian kan chungah um ti cu zei he dah i khat ka han Korin kuat khat a ngan pathum hlei ruk ah Pathian thlarau nan chung i um zong kha nan hngalh ti. Atu online tete khin kan u le pawl kan pa le pawl an e lengmang ko khi an catial min rel mi khi kan ihna chuak pa mah capo van saih nga tinak hna ding an um ti zei zei dah kan i e Nai hrawng kha Wasnis timi ka van chim thiam deuh lo Mirang in pakhat biaknak pakhat timi Pathian pakhat timi kong an van thlah len. Pathian cu Pathian a si cu a duh zat in ai ṭhek ko. Million million in ai ṭhek ko a duh paoh in ai ṭhek ko. Dawtnak a si. Zaangfahnak Pathian si. Zumhnak Pathian si. Chim cawk ding si lo kan Pathian cu min a duh ning paoh in ai lang kho ko. Cucaah Pathian kan chung a um ti cu kan Korin kuat khat a ngan. Pathum a mi leiruk ah Pathian thlarau nan chung i um zong kha nan hngalh ti cu. Pathian thlarau cu ho? Fapa thlarau, a fapa ti zong ti ko. Pathian thlarau cu ho? Thiang thlarau ti zong ti ko. Pa le fapa aiawh ahcun ho? Thiang thlarau ti ko. Korin kuat khat a ngan paruk a hme leikua a hme hleikuan pukul nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw ti kha. Pathian nih zeidah a kan pek? Thiang Thlarau. Cu Thiang Thlarau cu ho? Amah Thlarau. Cu Thiang Thlarau cu ho? Jesuh Thlarau ti zong ti khawh ṭhiam. Pathian an pekmi hna si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si i a man i cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u ti. Pathian nih zeitindah an cawk? A thisen in an cawk. Cu a thisen in an cawk lai ahcun amah kha vawlei a rak ra i nau inn a kawl. Ngaknu thiang a kawl, nau inn thiang a kawl. Mah cu chung cun a rak ra i cu hnu ahcun Thiang Thlarau pek kan si. Cu Thlarau cu kan chungah a um zungzal in. Aw, a ṭha tuk hringhran, a ṭha tuk hringhran. Mah hi ka van i fian cu a ze hitin mu rak si ti Pathian khuakhan dan le a thil rak tuah dan hi. Timote kuat hnih a ngan pakhat a hme 14 kan chungah a ummi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin kan chungah a ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin ka rel rih lai. Kan chungah a ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin na kut chungah chiahmi thil ṭha kha him tein keng hna ti. Ahodah na chungah um? Pathian. A pumpi ka si maw a si lo, a pumpi cu van ah ṭhu ko, a thlarau in kan chungah a um. Jesuh nih zeitikah ka Pa chungah ka um i nan chungah ka um i ka chungah na um ti ve hoi. Kan Lai thluak cun tuah ahcun zia buai lawk ṭhalo ti. Asinain hei Bible kip check i ṭha te study cun a buai ding lo fiang tuk ko. Kan chungah ummi Thiang Thlarau ti. Na chung ummi Thiang Thlarau ti ko. Na chung ummi Jesuh Thlarau ti ko. Na chung ummi hi Pathian ti ko zei in a thlarau in. Rom ngan pariat a hme 11 Jesuh kha thihnak in a thawhtertu Pathian Thlarau cu nan chungah a um ahcun Pathian nih a Thlarau cu nan chungah a umter ti. Kan chung bak ah Pathian nih a Thlarau an um. Jesuh a thawhtertu kha hau? Pathian Thlarau. Pathian Thlarau cu hau? Thiang Thlarau. Jesuh ṭhawnnak in a kalpitu, phung a chimmi a ṭhawnpitu, miracle a tuahtu ka hau? Bawipa Thlarau. Cu Bawipa Thlarau cu zeitindah kan auh khawh? Thiang Thlarau ti zong auh khawh ṭhiam. Efesa ngan pakhat a hme 33 Pathian a ta nan si hmelchunhnak cu nan chungah a khenh. Pathian fa nan sinak thisen cawkmi minung cu kan chungah khen zei in a thlarau kan chungah chiahmi hi amah kan chung i ummi hi cucucu Pathian fa a simi hna nih kan nei dih. Ahodah kan neih? Pathian kan nei. Cu Pathian cu a thlarau in kan chungah. Johan ang pahnih a hlei 21 Jesuh nih cun hi biakinn hi ṭhet ulaw nithum ah ka sak ṭhan lai tiah a leh hna. Jerusalem kha kum 40 le kum ruk an rak sakmi kha nikhat ah ṭhet ulaw nithumnak ni ah ka tho ṭhan lai tiah Jesuh nih ti hna. Cucu zeidah a chim duhmi hi na pum hi nikhat ah ka ṭheh lai i nithumnak nih ka tho ṭhan lai i kai cawk la keimah tein kaa chungin kum cang la ti kha Jesuh nih a chim duhmi zei in a thlarau in na chungah ka chung ummi Jesuh thlarau na chung ka chung ummi Pathian a thlarau in kan chung. Mak ang 14 57 tunai ṭhiamṭhiam ka minung sakmi biakinn hi ka ṭheh lai i ti. Ka van rel ti lai lo. Ai khat mi si hmun dang ka van lak mi Efesa ngan pakhat a hme 22 in 23 ah Pathian nih zeizong vialte cu Khrih ke tangah a chiah dih hna i Khrih cu Khrihfabu lu ah a ser. Khrihfabu hi Khrih pum cu a si ti. Physic lei in taksa lei in ti thiam ko selaw tu Sunday kan vai pumhnak khi a ngaingai ti lo cun khattalei taksa lei tuak ahcun Jesuh nih a cawkmi Khrihfabu ti khawh si ko. Thlarau lei chim ahcun nangmah le keimah bak hi a cawk i amah hi a kan uktu kan lu cu seh a pum taktak cu nangmah le keimah si. Zeicah a man in amah man i a kan cawkmi kan si cu. Cucaah pahnih in khattalei khattalei in chim khawh ve ṭhiam mi. Sunday ka tunak biang khi Jesuh a lu si, a pum si ti khawh. Thlarau lei in nangmah le keimah hi a pum, a lu, a sermi, a zohkhenhtu cu Jesuh a si ti khawh ṭhiam si ko. A pahnih in hman khawh in kei cu ka hmu. I el ding ah ka hmu lo. Hebru a ngan pathum a hme paruk. Jesuh Khrih cu Pathian inn a zohkhenhtu Fapa a si ti. Cu inn cu kanmah hi kan si ti. Oh, glory to God, glory to God. Ka han a van fiang tuk. Jesuh Khrih cu Pathian in a zohkhenhtu Fapa a si ti. Kha Korin kuat hnih pathum 16 hna Korin kuat khat paruk 16 19 hna Pathian biakinn nan si, Thiang Thlarau biakinn nan si. Cu biakinn cu ka hin aho kan si ti, kanmah kan si ti cu. Pathian umnak inn cu minung hna sinah ai ṭhial cang ti biathlam ah cung ka van rel cang kha. Cucaah fiang tuk. Bawipa ca inn khaan cu khoika dah pakhatnak kan hmuh khawhmi nangmah le keimah Pathian umnak inn khaan kan si. Pathian umnak innpi kan si. Korin kuat khat a ngan paruk a hme 18. Nu le pa sualnak kha hrial ko u. Sualnak dang nih cun mi pum kha a hnursuang lo. Asinain nulepa sualnak a tuahmi nih cun amah pum chung hrimhrim ah khan sualnak a tuah a si ti. Zeiruangah nulepa sualnak tuah hlah u ti, zeiruangah nan pum i thianter u ti Pathian umnak biakinn si cu. Thiang Thlarau biakinn si cu. Jesuh nih a thlarau in a kan um hnawhnak si cu. Amah nih cawkmi si cu. Kanmah ta si lo hi pum hi. Anmah ta si. Cucaah Jesuh tunai cung ka rel kha amah nih a zohkhenhtu Pathian na cawkmi pum nang pum ca zohkhenhtu cu Jesuh a si. Kan chungah an um an thlarau. Cucaah hi pum hi na zohkhenh thiam tak nan dawtnak hau hi. A bik in nu le pa sualnak. Thil dangdang nih cun na pum hi rawk lo. Nu le pa sualnak bak nih cun amah pum bak kha ai hrawh si ko ti. Cu ruangah zei ruang dah na zohkhenh a hau? Na thenhhlimh tiang hau. Zei ruangah na zu in na khahter lo hau? Zei ruangah na kuak lawng te na zukpi lo hau? Zei ruang dah phe lawng te na kahpi lo hau? Thiang Thlarau biakinn na si. Pathian dawtnak a co rih lomi, a hrin ṭhan rih lomi na si ahcun zeiti ṭha a hrin ṭhan cangmi Pathian dawtnak thei i tipil ing cangmi cu Pathian a thlarau in kan chungah a um. Pathian biakinn kan si. Thessalon kuat khat a ngan pali a hme pathum in pali. Nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk a si ti kha. Zeidah chim duhmi? Thiang Thlarau biakinn Pathian biakinn si caah nanmah nih nan pum hi nan thianter awk le nan upat awk a si ti cu. Nan pum uk kha nan thiam awk a si. Pum uk thiam cu zei bantuk? Thianghlim tein na pum kha zohkhenh ding. Zu dinnak lo ding, kuak zuknak lo ding, biachia chia chimnak lo ding hi pum hi. Thil chia chia kha chungah rawn lo ding. Rawl kha duhduh paoh kha rawn lo ding. Rawl ei caan hmaan lo i rawl na duhduh na ei i na hman na pum hi zawtnak nih phak la kha kha. Na duhduh caan paoh i tlai pipi na i ahcun zawtnak nih a phak lai hi na in. Cucaah ka zawn ah Thessalon kuat khat a ngan pali pathum pali ah hin nan pum uk kha nan thiam awk a si ti. Nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk a si ti kha. Na pastor pa nakin na upat deuh ko hi na pum hi. Na nupi na vapa nak na upat deuh ho hi nangmah pum bak hi nai dawt i nai zohkhenh na upat thiam hau. Zei ruangah na pum cu Thiang Thlarau biakinn si. Zei ruangah na pum cu Pathian biakinn si. Zei ruangah na pum cu vancung pennak na chungah um. Pathian pennak na chungah um. Thiang Thlarau na chungah um. Jesuh Thlarau na chungah um. Pathian kha amah bak kha taksa na ral ah a rak in cawk i a man i cawkmi pum a si. Cu ruangah na zohkhenh thiam, na kilven thiam, na upat a hau hi na pum hi. Ezekiel a ngan 36, 26, 27 le Ezekiel a ngan 11, 19, 20 ah hin thinlung thar thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka nawlbia he aa tlak in kan umter hna lai. Ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai ti. Khatalei leh ahcun keimah kha nan chungah ka rak um la ti. Nangmah keimah kha nan chungah ka rak khumh la ti hei kha. Thinlung thar thlarau thar nan chungah ka khumh la ti. Thinlung thar thlarau thar cu kan Pathian. Ka thlarau nan chung khumh la ti cu amah ṭhiamṭhiam kha. Cucaah hi phung ka chim hna hramthawk ah ka van thluachuah peknak ka hman lengmang. Thinlung thar thlarau thar nei duhmi hna nih nei ko ve ti. Pathian kha a chungah umter ve duhmi hna nih hmu ko, nei ko, a van i pehtlai. Thinlung thar thlarau thar khamh fiannak kha si ko. Khamh ai fiang cang timi cu thinlung thar thlarau thar kan nei. Khamh kai fiang cang ka hrin ṭhan timi hna cu Pathian thlarau kan chungah um. Kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Hi kan pum i aho pum Bawipa ca inn khaan timi cu nangmah le keimah hi kan si caah Pathian umnak biakinn kan si caah Thiang Thlarau biakinn kan si caah kan zohkhenh thiam, kan kilven thiam, kan upat thiam, thianghlim tein kan chia ding i aho rian nangmah le keimah rian. Cucaah aho paoh kan si ah Pathian rianṭuantu lawng kan si lo. Kan pum hi kan thianhlimter bak hau i zeiruangah Pathian umnak inn si te. Amen. Amen. a dang ka rak kal lai. Bawipa ca innkhaan pakhat, hmun pakhat. Ka zawn ah hin atu kan rak kal dingmi hi Biakam Thar ah Bawipa caah innkhaan a pemi hna, Bawipa caah an neihchiah a pemi hna,